Hoy acompañamos a nuestro cliente Corna en su primer día de producción con nuestra máquina de corte láser semiautomática. Es una máquina de 6 kilovatios de potencia con una entrada semiautomática de 6 metros y una salida de 4 metros. Con cabezal bevel que se puede inclinar para realizar chaflanes. Hoy tienen que fabricar 70 piezas como esta de aquí. Con una viga de 6 metros hacemos 11 piezas y el tiempo de realización es de 2 minutos y 26 segundos.